en las piedras ni rifar las botas. Sí, pero ¿qué son todas, sabes? ¿Qué? En las piedras rifar las tenga o no tenga tacos las botas. Hay que resbalar más las piedras ahora, ¿eh? Aquí que está muy mojado. Anda, que por ahí tiene que haber todavía 2 o 3 subillas que para aquí. para atrás, para adelante. Más.
¿Qué haces? ¿Eh? Me va la moto para todos lados, ¿sí? Espera, ¿Qué agua está jugando allí, no? es por caos, ¿eh? Está limpia la lente Sí. y la luz roja, Encendía, roja. encendía. La pantalla está encendida. La luz roja. Esa es la luz roja, sí. ¿Cuándo vamos a tirar? A la fuente vamos, ¿no? Sí. Ay. Allí por donde para allá, subido por el recorte que hay en el pino, por las piedras. ¿Por dónde? ¡Ah! Por el recorte del pino, por el tronco pino. Yo es que he intentado subir para las piedras, me chupón. ¿Eh? Que no lo había visto y he intentado subir por las piedras. Y eso de implón. Ajá.
Pues ya lo he visto, he tirado para atrás y ya me he metido. ¿Tú no sabes cuándo hemos tirado? ¿Qué? ¿Sabes que no sabes cuándo hemos tirado? Sí, mira por ahí. Lleva el bolsillo de la botella, no lo lleva el velcro cerrado. Es que no tiene otra. ¡Es la puta! ¿Qué ¿Eh? pasa? Está a punto de estrellarme bajando yo. Bajando. ¿Eh? Que está a punto de estrellarme allí en los hondos. ¿Qué no? Bajando, he cortado por derecho, niño. ¿Eh? Ay, Dios mío, qué susto. Ay, ay, Dios mío. ¿Qué va? Esa mala, ¿no? Yo no podía parar la moto, por todas las piedras, ¿ah? Vamos despacito, venga.
echar un pino. Por eso me da botas sin puntera. Espérate que me la voy a guardar. Por mí cuando queráis. Sí, tíramela.